saimano tei baksa saimaya Ao belaino kha khamjangnai kok mokol tongsek jura kaisa bai kaisa nungo eba mokol tonggoino sini u Tripura ha naithokno nungo abo haikeno Tripura hastini khoroksa Rwchap Kwrwng Korendra Tripura phatar hastio thangjak tabuk bini mokol no operation khainani bagwi Tripura hastini eba o Tripura hani lukurok no hani busarok no maya ganang rok no Choba Cho Nango burum ganang Rwchap Kwrwng Korendra Tripura bini account number rojak norok nungoi mangkhana chini screen no tai bini QR code bo chung chini u mangplio roironai norok pono kisa chuba khe belai no chanai phiaba chung mokol kaham tongoi Tripura hasti naithok eba khoroksa nungo bini kisa mokol ni problem ni bagoi bonobo kisa chuba jadi bini mokol operation khainani bagoi bobo o Tripura hasti naithokno naina mosukjago abo haike talented eba Rwchap Kwrwng rokno abo haike no help khainango ao khapungni takokte bukuk sungno rok Tripura news ni bisingte nungoi belai khe kha khamjak kana bono nungoi phiaba norongni Choba Cho Nango to baksa sini kana tei sini ya bongkhana baksa ani problem no saimano tei baksa saimaya phana ngai mano ani Thai ani kami ke Russia bari Gondasora dolai Tripura ani district to dolai engke ani mung ke Korendra Tripura ang Tripura wo ni phainai already Nepal naijakha tei ani logeroi to nai je bai ang buni no bini khuguno je doctor samani kok khnai manai tei saimanai bai na sanai ang tama tamangkha bofur khana operation de bai na sanai ang jotono poila na jotono hambai sini Tripura hasteo tongnai joto sini Tripura dofani lukorok nang ani hamjak ma tai ang sibaya pharo ang norok ni thani wo kaisa koimung norok nugui mangkhana sini taku khoroksa bini mokol nugiani bo Mia anoro phai sok paikya West Bengal lo bagdograwo sing tini bono tlanggine Nepalo thangka Nepalo michi ice hospital thangine bono treatment khaireka tai bono joto test khaireka khaimani yagolo doctor sawo bono operation khaina nangnai operation khaikya hingke bini mokol nuknai ni sawo aboni bagino ang joto no ang koijawo bono kisa subaja baidi bo belai no khatungjak bonorong ni Choba Cho ni bising tui nungnani ni bo khatungoi tongo aboni bagai ang norong joto no hanya hai koyo tai bini tabo financial kisa problem ngi tongkha ga sengkhna thangai khana morning sar sattao oroni phaidi aro sokpaidi ni sawo hospital thangai sing bono aro admit khaye te khanani bono operation khaine ni doctor sawo aboni bagai tabo sing rang chu gyangi tongmani bagai sing kisa norong ni thani wo koijao subana bagai engke ang to nogoni je tongmani tong masa pun masa tongmani nang phalai nai je sumani be phaijaka ang kisa sugya ngai nai ani Tripura sa bakha grang te maya grang nang kisa koimung ana san ang non kisa je chupmani khoksa phana khunai phana no kisa na help khaje di no description no jang nungnai photo nungnai no ani hospital ni engke te ani account number nai ani logewo je phainai bini bomongkha joyon je Tripura ani account to ang ATM rokri rimangla hani bagi bini account Google Pay tongo ATM tongo no chuba kangka ang oro loge no ang tikhlai nai mana asungna ani lukumo rukno asungna ani koimung hambai tam aban